A dyondzi ku yimbelela a tshika ku flowa. Ahee na mamukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Namuntlha hi ta hi kha hi vula hi Benny Mayengani na relationship ya yena na Manyangatsi the Khomisa. Yeah, so previously ka ma ka video ya mina leyi ni yi endlini in relation to this a ku ri video leyi ni nga yi endla ni nga la ni nga fane ni kombisa ku Manyangatsi the Khomisa a xava Benny Mayengani or Benny Mayengani loko a xave hi Manyangatsi the Khomisa. Yeah, so after that hi vone Manyangatsi se a hamba a promotela Benny Mayengani ka page ra yena a kha a thyaka Mr Post. Na hi xo clip yaleyi nga ku tlangeni of course ka background la kha a vula ku Mr Post fike ti dyondza ku yimbelela and stuff like that so hi swona yena se a ri ku promoteni ka Benny Mayengani ntsena ka page ra yena ra Xitsonga Music Promotion and then from there ka siku ra ti 14 September hi fike hi vona Manyangatsi the Khomisa a fika posta this post again ka Xitsonga Music Promotion se a hi toloverile ku promota Benny Mayengani na ku vhele a na ku nga ri xihundla so there was not a problem. Ya so hi fika hi vona poster tanihi sweswi mi swi vonaka kwalano ya la nga tlhela fika tsala ku hayi album yi finalize-wile hinkwaswo swi helerile tanihi sweswi mi swi vonaka and then a post-a na ti-picture ta yena na Benny Mayengani na Nhlampfi Sikiza. Ya so reason yo va endliwini video lexi a ko va ku ri ku kombisa ku hayi himpela swa ku relationship ya vona yi pasini hikuva a Manyangatsi a ri ku yi xaveni relationship leyi hikuva a lava ku promote album ya Benny Mayengani so swi komba ku president Mayengani yi fike yi pfumela because hi wolowo i khatini swinepe na Benny Mayengani it's recent swilo swa recent leswi ha ku humelelaku leswi. Va khata xinepe lexi from my understanding a swi na vhiki va yi khatini photo leyi vona yena and yena se ku ri khale a kha promote so swo sweswo Benny Mayengani na Manyangatsi the Khomisa they are in good terms so n'wina ti fan ta Benny Mayengani swo ku sweswi mi nga mi kha mi enjoy Xitsonga music promotion hi ku va le ku kumaneni vanhu lava loko ku ri a mi nga za subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Nghoma leyi ya vafana lava va nga hloma hayi nghoma leyi ya vafana lava va nga hloma phe vukati lebyi n'we mo fositela mhana divixini hayi vukati lebyi ma fositela mhana divixini ndzi vula mhana remember vingi va vukate mhana remember.